Ka lungril dit zawng mi pek a tiem. Lalparzo Sanate. Pathien zar chauin Manipur ram sung district hran hranhai hlaa rawngbawlin kan zin suok hlak a. Hun awl nei lo deu thawin Pathienin hlu takin kohran le hnam ta dingin hun hlawk takin a mi lo inhmangtir hlak a. Rawngbawlna el khela fak ka hmuna ding khawmin a mi hmang pek a, ka lawm thei em em. Chuong lai zing chun ram sunga buoina dit um lo tak a tlung ta thut el a. Pulpit-a hui taka thu le hlaa rawngbawl hlak kha silai mu, ambulance, dar rang ri le mipui khek ri inri veng vung lai chun ka hui ta naw khawp el a. Lungtieng harsatna nei ka ni leiin rihlum um lo hrea hun hmang kha harsa ka ti hle a. Ka program laksahai khawm ka fe thei ta chuong naw leiin Aizawla ka pute a um hlak a. Hadam lem beiseina leiin ka nuhai u renga naupang tak ka pute chu ka phone a, Aizawla ka um nuom thu ka hril a. Ka pute chun, "Fe la, in chunghai ina chabi ka sie a, lo um el rawh," a mi ti a. Ka lawm em em a. Ka naunu ka ṭhuoi a, ka pute ina chun kan hang um ta a. Ka pute khawm chu a ina chun a lo um mumal nawna a lo sawt ta die a. A san chu an umna Jiribam tienga insawn a lo lungril ta leiin thuomhnawhai khawm iemani zat a lo chawi hlak vawng ta a. Chuonga ina kan hang khawsa chun in sunga thil poimaw iemani zat inchawk ngai lo um nuol a. Tui inchawk a ṭul, a sina ding Sintex inchawk a ṭul, gas, fan, bufai le khawrsa dang dang thaw a ṭul. Hmeru khawm ring nekin a man a tam a. Bawngsahai khawm Lamka lai nekin a man a tam lem vawng a. Sum a hek khawp el a. Ka sum ka nei sun sun chu ka hmang zo phur ta a. Mihriem rama chu bei a hung dawng ṭan ta a. Ka nei sa po kan hmang zo a. Kan fak zo phat, iengtin am ka thaw ding? Iengtin am sum ka zawng ding? Mizorama chu thuhril thiem le hlasak thiem an tam si. Program hlak innei phak ve lo ding. Iengtin am ka pa le ka naunu ka enkawl ding tiin beidawng takin kei le kei chu zawna kan pek mawl mawl el ta a. Chuong lai zing chun ka naunu ka ko a, room-a Bible tiemin ka ṭawngṭaipui a. Sam number 37 chang 4. Lalpaa chun lawm la, chuongchun i lungril dit zawnghai chu peng a ti che, ti thu hin Lalpan a mi thlamuong ta em em a, ka va lawm de aw. Lalpan ka lungril dit zawng mi pek a phal a, amiruokchu amaa lawm hmasa dingin a mi dit a ni zie fie takin ka hriet a. Lalpaa lawmna ding ka ngaituo chun lawmna ding ka lo ho em em a. Fak ding, dawn ding, sil le bil, fa thei, dawn thei, inzun inhnawm thei, ṭawng thei, fe thei, rehre thei, remhre thei, thil hmu thei ngaia ka lo neihai a hlut zie a min ngaituo suoktir chu lawmthu hril seng lo ka lo nei zing a. Chuong po po chu thukhat, Manipur ram buoina leiin mi tam takin an in le lo an chan a, an hringna an chan a, hringna chan lo tam tak relief camp-hai an um ṭhep ṭhup a. Kei iengkhawm ṭhatna le felna nei bik khawmin ni lo, buoina ri hlim um lo hre phak lovin Pathien le ka pute zara hadam taka ka um thei bik dam ka ngaituo a. Ka lawmin ka hlim ta em em a. Ka naunu le Pathien kuoma lawmthu kan hril mawl mawl a. Lalpan ei lungril dit zawng a mi pek pei ding a nih tiin ka naunu khawm chu ka thlamuon a. Ka naunu ka ti hin mi tam takin nuthlawi an mi sawn hlak a. A tawi zawng takin la zuk hril fie met ka tih. Ka uhai nupa an inṭhe a. An naute chu kum 1 le thla 2 mi chau a ni a. A nun pasal a neisan a, ka enkawl a nih. Ama chun nu tiin a mi ko. Mizorama feng ka ta, program nei ka ta, sum lam ka ta, ram le hnam ṭhangpui ka ti ti hi ka lungrila khawm a um phak naw a. A san chu a chunga ka hril ta ang khin, Mizorama chu thu le hlaa rawngbawltu hring tak tak le ṭha tak tak an tam em em a. Chuong lai chun kei chu tu khawma an mi hriet phak khawm ka ring naw a. Leng ṭul ta bawk, program nei ding chun kan ring naw tawp. Ni khat chu ka ruolnu Caroline Biakthansangi'n a mi hung phone a. Charity concert nei dingin a mi hung fiel a. Kei khawmin rawngbawlna a ngaiin ka lo pawm a. Damnawhai ta dinga charity concert kan nei zo hnung, ni iemani zat liem hnungin Manipur ram buoina leia harsatna tuokhai ṭhangpuina dingin charity concert nei dingin midangin an mi hung fiel nawk ta a. Program dang nei khawm ka ni naw leiin program chu ka lo pawm nawk a. Chu zoa chun Kolasib District-a YMA President-in a mi hung call a. Kolasib District-a raltlan an tam taluo. Ṭawng kan inhriet po bawk si nawh. A thei chun hung thla la, thu le hlaa rawngbawlna nei la, ṭawng inlet bawk i ta tiin a mi hung fiel a. Kei khawmin a mi fielna chu ka ngai poimaw a. Ka naunu ka ṭhuoi a, Kolasib District hmun hran hran, Builum, Rengtekawn, Vairengte, Saipum, Saiphai le Bilkhawthlira relief camp hai visit-in thu le hlaa rawngbawlna ka nei ta pei a. Chu zoa chun Champhaia um Gospel Music Ministry-a kan hotupain a mi hung phone a. In ram buoinaa ṭhangpui cheu ka nuom a. I ruolhai hung ṭhuoi la, in ram ṭhangpuina dingin charity concert nei ei tiu a hung ti a. Kei khawmin ka ram ta dinga thei tawp suo chu ṭha ka ti leiin ka ruolhai Zo nunghak, Roslyn Kimbuang le Elizabeth Zohai ṭhuoiin Champhai khawpui sunga charity concert kan hang nei ta mawl mawl a. Pathienin mal a mi sawm a, ka ring nekin sum khawm kan hmu ṭha hle a. AG Kohran, Baptist Kohran le Wesleyan Kohranhai rawngbawlna sunzawm peiin, chuonga kan inkhawmnaa mipuiin an chawi khawm thawlawmhai chen chu Manipur tlangmihai ta dingin an min hlan pei a. Ka va lawm de aw. Lamkaa ITLF hotuhai kuta inhlan dingin ka la hang thak vang vang a ni kha. Ka sawlpui a na chu ka hlim. Mizorama bawk kir nawkin Pathienin mal a mi sawm tung pei a. Lawngtlai District, Lunglei District-a hai rawngbawlna kawt Lalpan a mi hawng pek pei a. Ngainatu le ditsaktu tam tak ka dawng a. Sum le pai le thil dang dang thilpek tam tak ka dawng pei a. Chuong lai chun Champhai North MLA Dr. ZR Thiamsanga-in a mi hung phone a. A constituency sunga free medical camp neinaa hlaa rawngbawl dingin a mi hung fiel nawk a. Kei khawm program dang ka nei naw lai tak a ni leiin ka lo pawm nawk a. A biel sunga free medical camp neiin damnaw inenkawl dinga hunghai lai remchangin chawin hla ka sak hmain Manipur tlangmihai ṭhangpuina ding mani inphal tawk pe dingin sum ka dawl hlak a. Pathienin mal a mi sawm pei a. Ka ring neka tam ka dawl dawk chu a remchang dan izirin GPay hmang damin ka thawn ta hlak a. Ka hril nuom tak chu ram buoina leia Mizorama ka um tir laia, beidawng taka ka um laia, Pathien thuin a mi thlamuonna, Lalpaa chun lawm la, chuongchun i lungril dit zawnghai chu peng a ti che ti kha a taka changtu ka ni kha ka lawm tak zet leia ka hung hril sei dut a nih. Lalpa hin ei lungril dit zawng mi pek a phal a chu, amaa ei lawm phawt a mi lo phut a nih. Lalpaa lawmna ding ei zawng chun lawmna ding tam tak ei lo nei hlak. Setan hmelmapa ruok chun Lalpaa ei lawm ding hi a thei da em em a, ei lawm nawna ding min ngaituo tir a, ei harsatnahai hmanga Pathien min chirkhum tir a, Pathien chunga nur ngawi ngawi a, min ṭap tir a, mi sukbeidawng a, kun rawng rawng dingin a mi dit hlak a, ei lungril thununin Lalpaa lawm thei lo dingin a mi lo sawisak hlak a nih. Lalpaa ei lawmna ding chu, pakhatna, ei thlarau a sandam leiin, suol leia ei thlarau thi ta, chatuon hremhmuna fe ding, a naupa thisen zara chatuona hringna mi pe a, a ang sunga a mi thup ruk ta leiin. Pahnina, ei lungril a sandam leiin, lungril na, lungril sawl leia mi tam takin khaihlum, tuor dawna inthat, in chunga inthoka inchawm thla, mani insukhlum, zana inthei lo khawpa lungril na le lungril sawl ngawi ngawia inrum mi tam tak an um lai. Chuong laka Lalpa venghimna ei chang bik hi lawm a um bek bek a nih. Pathumna, ei taksa a sandam a, ei mamaw po po a mi pek leiin. Ei taksa hi a derdep em em a, tui dawn suol lei ringawt khawma thi thei, lungta insui pal lei ringawt khawma hlua thi thei, motor accident le thil dang dang leia thi thei ngirhmuna ei um zing lai. Tu hun chena ei hringna hla peka ei la um dam, ei taksa mamaw popo, bu le hme, thlai hna hring le a ra chi tin reng, thei rahai a hun bi peia ei fak ei dawn ding, nitin mamaw a mi pek, hril seng ruol an naw ie. Pathien malsawmna ni si ngaia ei nei hlakhai, a mal mala ei hang tiem chun, tiem seng ruol khawm an naw ie. Lawmna ding hi a lo tam a nih. Office kai theia i um dam kha lawm a um maw? Motor khal theia i um dam kha lawm a um maw? Dawr nghak thei, sumdawng theia i um dam kha lawm a um maw? Pathienin customer dawrtu ding che a pek che dam kha lawm a um maw? Insunga buoi em ema sin thaw theia i um dam kha a va hlu de aw. Hmun phit theia i um dam kha a va hlu de. Kut bulin um inla chu ei kutin hmun phit chel thei naw ngei ta. Thleng sawp thei naw ngei ta. Puon sawp thei naw ngei ta. Ṭuong nawt thei naw ngei ta, a va rinum awm de. Khawsawt beidawng ngawi ngawia i um lai khawma, thlamuongtu ding le hnemtu ding che, ruol ṭha sungkuo le kohranhai Lalpan a pek che kha a va hlu de. A rawngbawl dingin a fel fel, a ṭha ṭha, a thiem thiem, a var var, a tling tling a ko ding le a hmang ding ni sien chu, kei lem chu Lalrama hin chan nei ve naw hleng ka tih. Tling naw le tlak naw ni inla khawm, Lalpan rawngbawlna kawt a mi la hawng pek a, a mi la hmang nuom dam hi lawm a umin ei va vang nei de aw. Chuleiin Lalpaa lawm pei ei ta, ei lungril dit zawng a mi pek pei ding a nih. Amaa iengkim a kim a, hlawtlingna, lungawina, chawisangna, tlungna, malsawmna chi tin reng dawng dingin a nauhai hi Lalpan a mi ditsak a nih. Mi dit em emtu, mi ngaisaktu, mi umpui zingtu, mi thlathlam ngai lo le Lalpa Pathien ṭha neitu ei nih. Kei khawm a chunga ka hril ta ang khin, khang lawma beidawnga um, Lalpaa ka hang lawm thar chi chu, ka lungril dit zawng ka pa enkawl thei, ka naunu enkawl thei, kei le kei in enkawl thei le ram le hnam ta ding chen khawma ṭangkai ve theiin Lalpan nasa takin mal a mi sawm a nih. Lalpa Pathien hming chu inpakin um raw se. Amaa ei lawm pei chun ei lungril dit zawng a mi pek pei ding a nih. Lalpan ṭha a ti angin mal mi sawm pek raw se.